Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakgiprakon salni gnigipa koborrangna rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborrangko knaarangtena. East Garo Hills-o mande sakgittamko so·otanina Rongjeng dolni NGO-rangba raken jegalaniko dakataha. Adita salrangna skangmangmang East Garo Hills ajani Rongmiljolo Assam a·dokni mande sakgittamko so·ote galahani gimin Rongjengni dingtang dingtang NGO-rang jekai GSU, FK, JJP, AOSW, ASWA, AAYF, NGCO aro dike a·pa aroa nikgipa dolrang April-ni 22 tariko apsan tom·anirangko ong·atangenba ia a·selko raken jegalataha aro so·ota man·gipa manderangna noktangna kalimpaanirangkoba parakataha. Batanggipa April jani 16 tariko Assamni mande sakgittamko ma·sina man·gijagipa manderang wa·alchi so·chipaha aro uandake Rongmiljolo donggipa buring damsao gope galahachim inenba nikna gita man·aha. Ia a·sel ong·ani ja·man mitam manderang social media-rango kenjagokatani kattarangko aro video-rangko watanichi a·dok damgnini gisepo dingchakgrikanirangkoba ra·bana jotton ka·ahachim inenba nikna gita man·a. Ia mande sakgittamko ka·saninggija dakenba so·ote galahani gimin Rongjengni NGO dolrang janabatangengon a·dok damgnini gisepo maming so·so jengjeng ong·anirang aro uandake dingchakgrikanirangko dakjana gita social media-rango tolpinapgipa kattarangko aro video-rangko watjachina gita manderangkoba didiataha. Ia obosta ong·na kragija ong·aha aro ia a·selni bidingo police-rangko kakketko ma·sina gita da·on am·sandienga. Uni gisepon mitam manderang social media-rango ong·gijaba kragija dakgipa kattarangko post ka·anichi a·dok damgnini gisepo dingchakgrikanirangko ra·bana jotton ka·enga indiba indake social media-rango skatang post ka·anirangara a·dok damgnini gisepo so·so jengjeng ong·atanirangko ra·bana man·gen. Uni gimin ia a·selni bidingo skatang social media-rango post aro comment-rangko ka·jachina chinga didiatenga inenba Rongjengni bakrimgimin NGO dolrang parakataha. Assam aro uandake Meghalaya a·dok damgnini manderangan bading chiwalani aro uandake dingtang dingtang kamrangna re·grik dogrikna gita nangani gimin a·dok damgnini gisepo tomtome donganiko nangchongmota inenba Rongjeng dolni NGO-rang parakataha. Uandake mikkangchi indakgipa a·sel obostarang ong·taijana gita sorkarini bilo ong·enggipa manderang baksa bakrime kamrangko ka·anggen inenba Rongjengni NGO-rang parakataha. Tura seat-ko bang·gija vote-rangchi chegen inenba National People Party ka·dongchakaniko parakataha. Ia chang Lok Sabha election-o susakgrikanirang namen rakbegipa ong·ahaoba, Tura Lok Sabha seat-ko bang·gija vote-rangchi chegen inenba National People Party ka·dongengkua inenba parakangaha. Shillong Lok Sabha seat-ko cheani giminde NPP-ni dilgiparang mamingkoba janapjaha indiba Shillongoba uamang bilaken susaha inesa agangskaha. National People Party-ni Working President aro a·dokni Cabinet Minister Marcuise N Marakni parakatani gitade, Tura Lok Sabha election-ni bidingo hisap taie nion National People Party-ni Agatha K Sangma aro Congress dolni Saleng A Sangmani gisepo susagrikani apsan grik ong·aha. Turao NPP aro Congress dolni gisepo bilaken susagrikaha inenba parakatangengon bon·kamgipa somoio toromni gita gisikni dilanirangko manderang man·aha indiba chinga bang·gija vote-rangchi chena ka·dongenga inenba Marak agananiko dakangaha. Garo Hills-o Congress dolde inditana bilakgipa ong·jaha indiba toromni gita gisikni dilani aro Trinamool Congress TMC-ni vote-rangko piripahani a·sel NPP aro Congress dolni gisepo susagrikani ong·aha inenba NPP-ni dilgipa parakataha. TMC-na chakgipa manderang bon·kamgipa somoi Congress-ona katnapaha inenba ua agananikoba dakangaha. Marakni aganani gitade NPP-na BJP chakanirangko on·ahani a·sel toromni gita gisikni dilanirangko manderang man·aha aro ian NPP-na nangchakgianiko ra·baha inenba uiataha. NPP aro BJP-ni gisepo bakrimaniasan ong·aia aro BJP-o napenga ong·ja ine chinga manderangna talatna jotton ka·ahachim. BJP-ni miksongani aro uandake bebe ra·aniba dingtang donga aro uandake NPP-ni dingtang donga. Sorkariko chalainasan chinga bakrimaiachim inenba NPP-ni Working President aganangaha. South West Garo Hills-o me·chik bi·sa sakgniko drae til·ekgipani bidingo sakbrirangko rim·na gita man·angaha. Adita salrangna skangmangmang South West Garo Hills ajani Garobadha Sambajolo donggipa Gandhipara songo Chenga Benga melako ong·atanio me·chik bi·sa sakgniko drae til·ekgipa manderangoni police-rangni chanchichipenggipa mande sakbriko rim·na gita man·angaha. Rimako man·gipa mande sakbrioni sakgnide Assam a·dokoni ong·a aro sakgnide Meghalayaonin ong·a inenba uiataha. Ia sakbrioni saksakode police-rang Rajabalao bus garioniko rim·na man·aha aro gipinrangkode Assamni police-rang Hatsingimari-oniko rim·na gita man·skaha. Police-rangni uiatani gitade ia manderangni bidingo koborko man·soani ja·man police-rang dos dakgipa mande sakgnini katna jotton ka·enggipa bus gari bolsako rim·aha. Apsangen Assamni police-rangba potchipenggipa mande sakgniko Hatsingimari-oniko rim·na man·angaha. Rimako man·gipa mande sakbrian Bengali ku·sikko agangipa ong·achim aro bilsi 22-oni bilsi 26-ni gisepo ong·giparang ong·achim. Rima man·gipa manderangko da·o police-rang singsandienga aro bakan ia a·sel ong·anio jak donggipa pilak manderangko rim·na ka·dongenga inenba uiataha. Rima man·gipa mande sakbrikon da·o Ampati Police Station-o rim·angaha inenba parakataha. Eastern India-o heat wave ba namen ding·beani damchet a·dokrango temperature barina gita sienga inenba Indian Meteorological Department, IMD, uiatanirangko dakataha. IMD-ni uiatani gita ia damchet a·dokrangara ba ia damchet a·dokrango 45 degree Celsius-rangona temperature-rang tangdonaba donga inenba chanchichipe parakatanirangko niksoenga. Ia obostan dingtang dingtang ia a·dokrango ba damchetrango bilongbatna gita sienga. Chong·motan IMD-rangni parakatani gitade Maharashtra, Orissa, West Bengal, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Bihar, Telangana, Jharkhand ia a·dokrango mongsongbate temperature ba ding·ani Celsius-rang tangdona gita re·baenggipa salo sienga inenba uiatanirangko nikna gita man·soaha. Nokgipani bia ka·ani somoio gift-ko on·na am·anio nokni manderang hala ong·enba ja·mano saksa mandeko dokenba nokni manderang siataha inenba parakataha. Koborni gitade bilsi 35 ong·gipa Chandra Prakash Mishra minggipa uni nokgipani biao TV aro unbaksanaba gold ring-ko biani somoio on·na gita manchiahachim. Indake ong·engon uni jikgipani ma·drang iani bidingo kusi ong·jaha. Aro uni gimin nokdangni gisepo aditan hala golmal aro meligrikgija kajia ong·anirangko dakangaha inenba parakataha. Uandaken iani bidingo ra·enba nokdango hala ong·aha indake ja·mano bilsi 35 ong·gipa Chandra Prakash Mishrako me·chikni ba jikgipani ma·drang dokaha aro ua sina gita nangpilaha inenba parakataha. Koborni gitade ia a·sel obostan Uttar Pradesh a·dokni Barabanki minggipa biap ba sepangjolo ong·angaha inenba parakataha. Ia bian re·baenggipa April-ni 26 tarikosa ong·na gita siengachim. Uandake ia mandera an·tangni nokgipana TV aro gold-ko, ring gold-ko on·na gita chanchiachim. Indake saknako man·ahani gimin gongraken uko sambabatgipa hospital-o ra·angachim, indake ong·genchim ong·oba doka man·ani a·sel namen sakna bilongbeani gimin ua siaiaha inenba parakataha. A·sel obostarangni bidingo da·o police dolrang mamilrangko am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba uiataha. UPSC porikkao chu·sokjani gimin Education Minister suk ong·gijaniko parakataha. Union Public Service Commission, UPSC-ni ong·atgipa Civil Service Examination-o Meghalaya a·dokni candidate-rang chu·sokgipa ong·na man·jahani gimin batanggipa mijal Mongolbar salni bako a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma suk ong·gijaniko parakataha. Batanggipa 2023 bilsiode UPSC-ni ong·atgipa Civil Service porikkaode Shillongni chatro saksa Swapnil Bhattacharya chu·sokgipa ong·e Meghalaya a·dokna mikkim rasongko ra·bahachim. Aro ua somoio ia chatro All Indian rank-o 344gipa ong·ahachim. Ia bilsio UPSC-ni ong·atgipa Civil Service porikkao a·dokni candidate saksaba chu·sokgipa ong·na man·jahani gimin an·tangni suk ong·gijanirangko parakatenga. Ian namen rasong gribeani ong·aha aro iano maiba a·selba dongnaba gnang inenba Sangma aganangaha. Ian sorkarina, institution-rangna aro chatri chatrirangna aro uandake a·dokni chadamberangna mikrikatani ong·enga. Chinga bebe ra·a a·dokni chatro chatrirangba gipinrangna bate jaman chaka ong·ja indiba indake civil service porikkarango chu·sokna man·gijanira namen jajrengna nangani ong·enga inenba agananikoba dakangaha. Meghalaya a·doko civil service officer-rangko ong·atna man·jagenchim ong·ode mikkangchi a·dokna namen jajrengna nangani ong·enga inenba ua aganaha. Education Minister-ni parakatani gitade civil service porikarango a·dokni chatro chatrirangni chu·sokna man·gijaniora curriculum aro institution-rangni a·selrangba ong·naba gnang inenba uiataha. Unigimin a·dokni institution-rang chatro chatrirangko a·songni aroani a·gilsakni gipin biaprango gitan be·enni gita aro gisikni gita indakgipa porikarangna tarisona nanga. Chingaba sorkarini gita civil service porikarangko sena skenggiparangna training-rangko on·e, dakchakanirangko on·enga, indiba maini a·sel chatro chatrirang chu·sokna man·jaenga ukosa name ma·sijaenga inenba Sangma an·tangni song·gijanirangkoba parakataha. Attamni koborrang iano matchotaha ripengrang, nisoani knasoni sakantikon mitela.